Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa koba urang awak, urang TAK sadonyo, di mana saja berada. Mudah-mudahan awak sadonyo lai berada dalam keadaan sehat walafiat dan tidak kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf, sanak sadonyo, urang awak, urang TAK, di mana saja berada, ambo akhir-akhir ko agak jarang mambuek konten, agak jarang mangupload video. Kok sanak batanyo, a sobobnyo tu, baa dek indak ma-upload video? Ah, den ka jujur ajo sanak sadonyo, bahwa sobobnyo yo, baa, den indak ado dapek pitih dari konten kah. Kecek urang ajo nyo den banyak dapek pitih dari mambuek konten di Facebook kah, atau di YouTube kah. Padahal nan sabonanyo nol ka nol juo barunyo. Sampai kini nol juo baru. Alun ado perubahan lai. Jadi dek itulah, patah ajo semangat den jadinyo untuk mambuek-buek konten ko. Korojo a ko, korojo ndak menghasilkan. Ha? Ah, tapi baitu pulo sanak, dijadian ajo iko sabagai hobi. Ateh namo hobi tantu ndak paralu awak pasoan bona lah, ha? Lai ado ko tu, lai tibo semangat untuk mambuek konten, merekam video, den buek. Kok indak, tantu indak. Samo lah jo urang baburu sanak, atau urang manganyie. Ha? Urang baburu jo urang mamanciang kan ndak pitih nan dicari. Jankan ka dapek pitih, pitih nan ado nan ka abih dinyo nyo. Baburu awak, gacik bara pokok. Makan bara tu, ubek-ubek bara tu, kala bara bali tu, rantai bara bali, kandang beko lai. Karangkeang untuak mambawonyo baburu lai naiak oto, ndak ciek-ciek pokok dah. Ah, baitu pulo urang manganyie. Tangke kanyie, ndak nan murah pulo nan baboli dah, maha punyo pulo nan baboli, ndak laku. Tangke kanyie dari poriang dah sanak. Tangke kanyie dari aua cari ka namang tu, ndak laku kini dah. Den sisuaknyo manganyie je tangke kanyie babuek dari batang aua tu. Ayo takona pulo den baliak maso sisuak katiko mancari tangke kanyie. Bapanjek aua tu sanak. Bapanjek aua tu sampai ka ateh tu, bakorek ujuang di ateh, bacari nan rancak. Bacari nan ado mato itu ah. Nan ruweh singkek, tu ado pulo mato. Ha, itu nan rancak untuak tangke kanyie. Ha, itulah korojo. Walaupun pitih indak kalua banyak kutiko itu, tapi ko tu tanago awak untuak mamanjek aua di namang tu nah, iyo ndak sangenek pulo. Iyo ndak sangenek pulo untuak itu deh. Ah, baitulah pangorbanan untuak parotian atau hobi sanak. Ah, samo pulo lah jo den kini ka. Ah, nan den kini ka mambuek video, ma-upload konten ka halaman TAK Guguak ko, ah. Ah, iyo sakadar hobinyo, parotiannyo. Kalau mancari pitih, yo ndak ado. Tapi nan ateh namo hobi tantu harus dibatasi pulo nak sanak, ah. Ndak bisa dipaturuakan bona deh. Tantu nan labiah pontiang nan ka didahuluan, ah. Lah salasai sado kojo bako, ah, baru dikakok parotian lai. Ah, baa manuruik sanak sado tu? Lai ado pulo nampak di den, banyak juo urang awak ke, urang TAK nan basamangek bana takanyo untuak mambuek konten, bagai-bagai isi konten lah. Ah, lai nan bajoget lah, nan niak eten lah, ah. Ah, pokok nan apolah. Nan ka lawak lah, nan ka mambuek FYP lah kiro-kiro, ha. Apa kini kawan-kawan tu, mudah-mudahan iyo lai ado perubahan ya. Mudah-mudahan banyak dapek pitih nah. Jadi isuak kalau lah banyak dapek pitih, batariak pitih tu, baungguak atau bakobek, tu bapanggaan tu di siko sanak. Basebaran di media sosial. Ah, Bunda, semoga kamu juga dapat segini duitnya ya, Bunda. Amin. Kalau dek den kini, ang dipanggaan siko. Lai ado potang ko urang magiah bintang ka den ciek di halaman TAK Guguak ko, eh. Ai dapek diagiah ciek bintang. Ah, bintang tu 0,01 tu sanak rogo. 0,01 dolar. Jadi sekitar 150 rupiah lah ciek bintang tu. Ah, alhamdulillah lah, disyukuri juo rasoki tu. Nan namonyo rasoki godang ketek tantu disyukuri juo. Tapi kini kan, a nan ka dapek diboli jo pitih 150 rupiah ka sanak. Gulo-gulo sanak ndak dapek saditu lah. Ha, baitulah kiro-kiro. Jadi, ya kalau agak jarang den mancoguk siko, ayo samo-samo maklum ajo lah awak, eh. Baitu sajo tak kito pagi ka dulu sanak, talabiah takurang, kok ado nan talantuang dek ka naiak, tasingguang dek ka turun, iyo, bari maoh tek. Baitu sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.